Oh non, non, ça va, moi je suis mal payée. Au moins 15 jours, je me suis pas réveillée la tête. Alors derrière, oui, derrière, si tu veux. J'aime bien quand on me traîne. Ça fait que tu aimes faire un effort. Oui, c'est bien. Tu m'as pas payé derrière. Normal. Ça, tu te peignes. Je me peignais, mais tu te peignes mal. Voilà. Comme ça. C'est